بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي جعل العلم مع الصفات الكمالية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة كاملة سرمدية متصلة إلى ربنا عز وجل، الذي خص من شاء من عباده بالمآثر الحكمية. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، لا نبي ولا رسول بعده، الذي خصه الله سبحانه وتعالى بكمالات العبودية، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أصلح أمة محمد وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. Oke, belum ridho nih atasan tahu. Nah, sampure. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Ampure niki. Ndeq tang bani muni. Perasaq jaq entri doang, angke solah. Ya Allah. Ya, entan tejari manusie. Ndeq tebedoe kuase, laguq alhamdulillah. Sekedar tepinang seleme entan teuji siq Neneq. Ngiring dengan leq to Palestina telang pegalingan setoeq. Telang cokor isiq bom. Tiang pelungguh sami, alhamdulillah. Dakaq saq kenyake kurang sehat, laguqan mauq tehadir ngaji. Mudah-mudahan berkat tehadir ngaji, saq kenyangke sungkan, adin teangkat penyakitne siq Deside Allah. Adin tegenti isiq nikmat, tegenti isiq berkat, serta mudah-mudahan pulih ridho Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Yang dewek tiang pelungguh ta'zimi, hormati, muliakan, dan doakan guru tiang pelungguh sami, pendiri, pembina, pengasuh Pondok Pesantren Ribat Al-Um, wabil khusus Dani Al-Mukarram, Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Adnan Sopiandi KH LC atau Muhammad Sopiandi Adnan KH kenal. Alhamdulillah. KH LC MA. Hafizahullah subhanahu wa ta'ala. Beliau mangkin niki mungkin kenyangke lalo niki takziah. Masya Allah, mudah-mudahan beliau adeq kesehatan jiwa raga zahir batin beliau siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang dewek hormati serta dewek takzimi. Lah, melen tepirem si enge. Masya Allah. Dane-dane para alim ulama, para kiai, para asatiz, para ustazat, yang dewek hormati serta dewek takzimi, para penglingsir, pemuka agama, pemuka masyarakat, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, singkatnya hadirin wal hadirat, niniq mamiq yang sempat hadir di acara sesanter isiq mulia pengajian mingguan tiang pelungguh saq araq niki leq Majelis Taklim Ribat Al-Um. Mudah-mudahan Deside Allah senantiasa meridai setiap langkah tiang pelungguh sami. Redaq isiq Deside Allah leq bawon dunia sampai eraq benar-benar tiang pelungguh berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Puji syukur tiang pelungguh sami saq ulih tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq masih icanin tiang pelungguh sami ruan nikmat sehat, ruan nikmat sempat. Hingga alhamdulillah, tiang pelungguh sami masih teican kesempatan hadir ngaji. Mudah-mudahan adeq gamaq tetep sehat maraq niki, serta teican keistiqomahan di dalam melaksanakan apa yang menjadi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik yang fardu maupun yang sunnah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat salam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi adada ma yaliqu bi kamalillah wa kama yaliqu bi kamalihi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan eraq leq jelo kiamat tiang pelungguh sami adeq sareng-sareng pulih daripada maghfirah serta pulih daripada keredaan, serta mudah-mudahan tepulih naungan syafaat Deside Allah dait syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, niniq mamiq tiang yang tiang hormati serta tiang muliakan, daweg tengiring sareng-sareng lanjutan diskusi dewek tiang pelungguh sami, sareng-sareng ngaji oleh Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali dalam kitab beliau Bidayatul Hidayah. Alhamdulillah, sampun terbahas tentang perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kewajiban-kewajiban tiang pelungguh saq jari panjak Deside Allah. Perintah Deside Allah araq dua macam. Pertama, araq saq wajib, kedua, araq saq sunnah. Maka saq wajib niki tersebut isiq Al-Imamul Ghazali adalah ra'sul mal. Niki jari puncak daripada, nah, kebahagiaan tiang pelungguh, bekal saq paling tinggi saq iaq jauq tiang pelungguh sami menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bekal kesandeq nia ini bim, dakaq-dakaq pira puluh ratus taun tiang pelungguh sami iaq tempuh perjalanan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, takalan araq dengan saq kayun sukses, takalan araq dengan saq kayun jari pembisnis, maka saq paling utama ia seharus bedoe adalah modal. Modal. Saq jari modal nia berusaha, napi berembe care nia ini sukses. Berembe entan nia ini jari pedagang, lamun ndeq naraq modal isiq nia beli dagangan, lamun ndeq naraq modal isiq nia beli barang, maka edaq ia njual. Lamun ndeq naraq modal, lamun seedaq modal siku jaq edaq yang jual. Nah, maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, maka saq paling utama ia seharus bedoe adalah modal. Maka semenoan juaq tatkala tiang pelungguh sami kayun sukses menuju Allah, maka saq paling utama harus tebedoe adalah modal. Modal saq paling utama adeq saq sampai tipaq Deside Allah adalah modal ibadah. Ibadah saq berembe? Ibadah baik saq fardu sifat niki atau saq sunnah. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila an qal, napi baos Al-Imam Al-Ghazali, "ولن تصل أيها الطالب إلى القيام بأوامر الله تعالى." Ndeq nia ini araq tao dengan sopoq-sopoq dengan. Ndeq nia ini araq tao gamaq niki, iaq jalani, iaq pelihara, iaq jaga, tunaian embe ruan perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik perintah saq sifat fardu maupun saq sunnah. Kecuali sai dengan saq mampu, إلا بمراقبة قلبك وجوارحك في لحظاتك وأنفاسك. Kecuali dengan-dengan saq selalu awasi ate angen. Dengan-dengan saq pelihara, dengan-dengan saq jaga ate, dengan saq jaga perasaan. Niki dengan saq paling utama, dait dengan saq paling pertama, ia saq iaq bau jalani ruan embe saq jari pekayunan Deside Allah. Embe saq jari perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka modal utama di dalam tiang pelungguh sami menjaga, memelihara perintah Allah. Mbe ruan saq kewajiban-kewajiban tiang pelungguh, kewajiban tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka paling utama jari modal di dalam menaungi daripada lautan perintah Allah adalah bimuraqabati qalbika. Adeq awasi ate angen, adeq jaga, adeq keremaq, adeq kerisaq, pelihara ate, persiq qalbu, persiq ate, pesolah ate, pesolah niat, pebagus ate angen. Lantaran napi? Niki saq paling utama, ie teserminan isiq Deside Allah Ta'ala. Niki saq paling utama, ie saq tenilai isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka solah pegawean tiang pelungguh, ampoq ie iniq solah sampai Deside Allah, kelamun solah endah ate angen. Nah, solah pegawean te, laguq lenge ate angen te, ndeq niaq iniq bau sampai tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin, dalam sembahyang doang, ie pun araq aran rukun qalbi. No, araq aran rukun qauli, araq teparan aran rukun fi'li, araq teparan aran rukun ma'nawi. Napi kena dalam sembahyang ndeq cukup isiq temuni doang. Berembe-rembe keceket baca Al-Quran. Nah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nangis. Kembeq iro aseq laloq isiq suare. Saq solah laloq, sedih. Ar-Rahman. Nangis. Isiq, Masya Allah, menghayati. Maliki yaumiddin. Engkah-engkah, waladdallin. Amin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Masya Allah. Berembe jaq ke menghayatin side Pak Imam, ampoq side sampai nangis baca Al-Quran dalam sembahyang. Ternyata makaq-makaq bejawab, "Oh, semeton, ndeq kecare jaq nangis isiq kerenungi Al-Quran niki. Kembeq? Inget wiq bian samping ketelan." Ya Allah. Iye, sedih, ha. Paran ke siq makmum niki ampure, tan, menghayati laloq imam niki saq baca Al-Quran dalam sembahyang. Selung jenuk telang sampin, wiq bian poq nangis. Allah. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki sembahyang doang ndeq cukup isiq ucapan. Kebalik, sembahyang niki ndeq iniq cukup isiq pegawean atau pergerakan, rukuk sujud. Laguq ndaraq mun bace. Al-Fatihah ndaraq mun bace. Ndeq naraq sekeq-sekeq, ndeq naraq mun bace. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, piran ie ampoq ni iniq sempurne sembahyang niki, tatkala empat rukun niki ie tercukupi di dalam solat itu sendiri. Mbe ie? Pertama, rukun qauli, baca surah Al-Fatihah. No. Saq kedua, rukun fi'li, rukuk sujud. Rukun qalbi, pesolah endah ate angen, lebih-lebih dalam bab niat. Allah, ie tet beniat. Usalli fardal maghribi thalatha raka'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Bar. Nah, jari ie tet beniat. Tatkala angkat kedua, pegadingan tiang pelungguh takbiratul ihram, Allah, ie tet beniat. Aku gawe sembahyang fardu maghrib telu rakaat, ik turut imam karena Allah Ta'ala. Ie tet beniat. Kenyangke te saq ucap Allah, adeq saq menyatu ate angen te kance lafaz Allah. Lantaran kembe ite sembahyang untuk Allah, bukan untuk dunia, bukan untuk gelar, laguq tulen jatin tiang pelungguh ibadah atau sembahyang untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tatkala te tao ibadah untuk Allah karena Allah, baru nie araq tedait upaq eleq Deside Allah. Mun te ndeq ibadah, nah, bukan untuk Allah, laguq umaq sai, umaq makhluk, umaq manusie, umaq dunie, maka eraq ike saq dengan paling nyesel waktu te hadapan kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, maka dawek saq paling utame adalah adeq persi ate angen, adeq pesolah kolbun, adeq tepeinges aten te. Nendeq saq masya Allah ragen te doang solah, ragen te doang inges, ragen te doang gagah, jasad te doang masya Allah ganteng luar biasa. Laguq ate angen te jaq ndeq ncara milu gagah. Ate angen te jaq ndeq ncara milu inges. Ate angen te jaq ndeq ncara milu solah. Ya Allah, maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, niki saq pertama. Saq kedua, napi saq harus tejaga? Wa jawarihika. Adeq jaga endah awak te niki. Tejaga kedua pegadingan, tejaga kedua cokor, tejaga kedua penenteng, tejaga kedua daripada napi saq isiq pirengan atau kedua telinga, adeq tejaga selapuqan niki. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, adeq te saq tiang pelungguh sami eraq baun tesampe tipaq Deside Allah isiq ibadah saq metunaian laksanan semasa irup leq bawon dunia niki. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, sangat isiq te penting. Nah, di samping tejaga ate, adeq jaga endah ragen te, adeq jaga endah awak te, tejaga kedua penenteng, adeq jaga lisan te, tejaga niki ruan nas ampura tutur kata bahasa, tingkah laku, adeq tejaga. Sebab kembeq? Ie dengan muslim sejati. Al-muslimuna, dengan-dengan muslim sejati, mbe ie? Nah, man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Dengan-dengan saq ndeq nuah sakiti semeton jari. Dengan-dengan saq ndeq nuah gamaq niki, yaq beng tersinggung semeton jari. Dengan-dengan saq ndeq nuah gamaq niki beng sakit ate angen semeton jari. Ndeq nuah sakitan dengan, baik sakiti dengan isiq perasaan, baik sakiti dengan isiq ucapan, baik sakiti dengan isiq pegawean. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, yang penting jaga niki jiwa raga tiang pelungguh. Perlu tejaga ate, perlu tejaga awak. Lantaran kembeq eraq ente minta pertanggungjawaban isiq Deside Allah. Nah, nurga. Ente minta pertanggungjawaban isiq Deside Allah Subhanahu wa taala. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Niki manik Allah, inna nahnu nuhyil mauta. Eraq aku, manik Allah Subhanahu wa taala. Kami, kata Allah Subhanahu wa taala, nahnu nuhyil mauta. Kamilah yang akan menghidupkan kembali, membangkitkan kembali orang-orang yang telah mati, kata Allah Subhanahu wa taala. Kemudian, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kami catat, kata Allah Subhanahu wa taala. Embe ruan pegawean, embe ruan perbuatan, embe ruan kedemenan, selapuqan tecatet isiq Deside Allah Subhanahu wa taala. Solah lenge tecatet isiq Deside Allah Subhanahu wa taala. Ndeq naraq sopoq-sopoq saq nguit eleq awak te niki, kecuali selapuq saq nguit niki selalu dalam pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan eraq tamen tekubur doang, Ibu. Sendeq neman dateng malaikat Mungkar Nakir, teutus sopoq malaikat aran malaikat Ruman. Malaikat Ruman, araq aran Ruman leq niki? Araq. Masya Allah. Yang bedoe tentang maq ke aran maq ke Ruman. Ampun. Araq malaikat teutus aran malaikat Ruman. Napi basen malaikat Ruman? Ya Abdallah, eh panjak neneq, eh manusia, uktub ma amilta minal hasanati was sayyiat. Tulis mbe ruan pegawean laeq waktune irup leq bawon dunie. Pegawean saq lenge maupun pegawean saq solah. Uktub ma amilta minal hasanati was sayyiat. Tulis. Ie tetep teperintah. Lamun nah malaikat Ruman menike gemes, nape malik malaikat Mungkar Nakir. Man rabbuka? Ah, piar, tinjan langsung. Wa man nabiyyuka? Piar. Wa ma qiblatuka? Ah, piar. Ya Allah, mbe malik. Sedangkan malaikat Ruman doang kelamun araq ajaq tulisne isiq sopoq panjak neneq eraq leq dalem kubur. Sekali nente jagur siq malaikat Ruman, teng, tanaq paling bawaq lain ketelep ulu. Ya Allah, maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, Subhanahu wa Ta'ala, nurga tunas ampura. Ya, ampun temanikan si Al-Imam Al-Ghazali, adeq jaga niki kedua pegadingan. Sebab tecatet, nah. Dait iye endah ngeraos, lemaq bejawab oleh pertanyaan Deside Allah Ta'ala, kedua pegadingan de niki, iye bejawab. Ampura tiang nurga. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا. Ya Allah, no, itu hebat ngapal Al-Quran, Ibu, hafal Al-Quran. Masya Allah, bijajarin, subhanallah, dembet baca ayat, ih, rame, selapuqan ngelanjutan, subhanallah. Ibu, aget side laguq, dakaq ndeq apal Al-Quran. Bahkan, ndeq tao ngaji. Laguq bijajarin, ndeq ceket ngaji, Ibu. Sok sekeq doang huruf membaca siq bijajarin, pelungguh sami pulih bagian 10 pahala. Sekeq mun baca. Alif lam. Enggak nengkah minsa. Macet suara. Nah, alif kance lam dua. Wah, ya Allah, maka enten saq baca dua niki doang, mauq pahala 20. Napi malik tebaca sejuz. Allahu Akbar. Maka ibu yang pun perlu niki, masya Allah, ngaji. Ndeq tetao ngaji, tebelajar ngaji. Nah, ndeq tapal Al-Quran, mana-mana tao baca. Ndeq tetao baca, adeq tedemen pirengan Al-Quran. Nah, lamun tuah ngaji ndeq tetao, ngaji ndeq tedemen, pirengan Al-Quran, pengajian pun ndeq tedemen, mun napi tujuan tirup? Dakaq menu melet bahagia doang. Sai kayun tama surga, tiang paling julu. Bareh kedemen suruq lo ngaji je. Anu, kembe, film kerane main sebelum asar. Kalah si sinetron. Maka hadirin wal hadirat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki ya tok penting terjaga ruan anggota tubuh, anggota badan tiang pelungguh. Lantaran lemaq kedua niki yaq ngeraos. Nah, demi teketuan lain mau kican mau sehat. Mbe tai kadu sehat? Napi basen bejawab? Oh, ya Allah, laeq waktu sehat, jelo semeni, tanggal semeni, jam semeni. Napi basen bejawab? Lalo nembau kangkung batur ndeq care bebaraq. Jam semeni, jelo meni, tanggal semeni. Oh, lalo nembau buaq jagung batur ndeq care bebaraq. Jam semeni, tanggal semeni, jelo semeni. Lalo bau buaq nyiur batur ndeq care bebaraq. Ye entan bejawab niki saq due. Malik jari saksi cokor tiang pelungguh. Jatin, ya Allah, tetun. Tiang laeq jari perantara. Tiang jauq ye ampun lalo, ampun sampe ojok to lolo nyiur dengan seno. Tiang jauq laeq ampun sampe ojok to tunggap jagung seno. Tiang jauq laeq ye ampun sampe ojok lolon ketujur batur saq mun gempen sampen pola, bih epor sebie, bih epor terong macem. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka itulah sebabnya saking pentingnya dewek tiang pelungguh sami mengawasi hati dan mengawasi seluruh anggota badan tiang pelungguh. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, niki ya modal terutama adeq saini bau tiang pelungguh sami ya jaga pelihara jalani mbe ruan pekayunan Deside Allah, mbe ruan perintah-perintah saq dateng eleq Deside Allah, yaitu bimuraqabati qalbika wa jawarihika fi lahzatika wa anfasika. Adeq tejaga saq due niki, tejaga ate, tejaga anggota badan, tejaga awak, eleq setiap waktu tiang pelungguh maupun di setiap tarikan napas tiang pelungguh. Yang pun dalam ilmu tasawuf, dalam ilmu tarikah, araq teparan aran zikir napas. Ampure, berembe care ente? Kedemen tengangkus, hu base. Demit lepas, Allah. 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 Iye entan, dedidik niki, tarbiyatun nafsi. Yen ten tajah diriq tiang pelungguh, bahkan adeq tiup, adeq niki tarik napas doang dalam keadaan berzikir. Sugul tame napas niki adalah dalam keadaan beribadah kepada Allah. Berembe entan, adeq te berusaha napas te niki doang berkalimatkan Allah. Hu Allah. Hu Allah. Hu Allah. Nah, yen te berajah. Kira-kira ini tiaq bau? Insya Allah. Mudah-mudahan. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa'lam anna Allah Subhanahu wa Ta'ala muttali'un ala dhamirika. Ketahuilah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau itu, nah, lamun te bahasa Lombok, kenjak. Deside Allah Ta'ala niki, nurge tiang tunas ampure, mampu menangkap, mampu melihat, mampu mengamati eleq setiap daripada gerak-gerik tiang pelungguh sami. Niki, maka ndeq ie ini tao luput eleq ruan pengawasan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa musyrifun ala zahirika wa batinika, bahkan zahir batin semuanya dalam pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa muhitun bi jami'i khataratika wa lahzatika wa khatawatika. Jadi maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki nurge selalu awasi pergerakan tiang pelungguh, selalu awasi ruan pegawean tiang pelungguh, bahkan napi manik Al-Imamul Ghazali, wa muhitun bi jami'i khataratika wa lahzatika wa khatawatika. Deside Allah mengetahui napi juaq saq terlintas eleq pikiran tiang pelungguh. Napi mut pikiran niki endah tewikan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, diketahui oleh Allah napi pun saq terlintas eleq benak tiang pelungguh, eleq pikiran tiang pelungguh. Napi malik saq wah nyate berbentuk pegawean. Baruq terlintas eleq pikiran te doang. Niki sampun, nah, di dalam pengetahuan dan pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi malik sampun, nah, niki wah berbentuk pegawean nyate. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dawek. Adeq berembe entan tiang pelungguh sami belajar. Belajar untuk supaya tiang pelungguh sami menjadi hamba-hamba Allah yang sejati. Tebelajar jari orang mukmin sejati. Tebelajar jari panjak Deside Allah, panjak saq sejati. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pentingnya di dalam tiang pelungguh sami, nah, menghadirkan Allah di dalam setiap pergerakan tiang pelungguh. Napi kene? Adeq tetap ingat bahwasanya setiap pergerakan tiang pelungguh selalu berada di dalam pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, wasairi sakanatika wa harakatika, diamnya, geraknya tiang pelungguh selapuqan niki teserminan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, diketahui semuanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa annaka fi mukhalatatika wa khalawatika mutaraddidun baina yadaihi. Dakaq kenyangke mesaq-mesaq maupun kenyangke eleq tengaq-tengaq dengan lueq, dengan rame, tetap selalu berada di pantauan Allah, penglihatan, penjagaan, peliharaan atau pengetahuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantaran napi? Tiang pelungguh sami ndeq tuah jaoq eleq Neneq, ndeq tuah gamaq bepisah eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bahkan mutaraddidun baina yadaih, tiang pelungguh sami selalu berada di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenten maraq manusie. Lamun manusie jaq napi saq mun araq eleq hadapan, eleq julu jaq taon serminan. Baun isin serminan, napi ruan pegawean batur, embe ruan pegawean dengan, baun isin serminan, baun isin saksian, piran lamun begawean eleq julu, laguq lamun begawean eleq muri jaq, maka ndeq nie ini bau tame ojok penglihatan, penyerminan, serta pengetahuan manusia. Menu endah, nah, napi saq araq leq dalem ate angen ndeq naraq bau, isiq entu wikan, isiq padan manusia, laguq kelamun Deside Allah Ta'ala, embe saq araq leq dalem ate, kance embe saq sampun nyate, niki selapuqan tidak pernah lepas dari pengetahuan dan, nah, pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pantes di dalam Al-Quran pun dijelaskan bahwasanya bukti Allah itu Maha Melihat, bukti Allah itu Maha Mengetahui. "Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur." Niki manik Allah. Allah Ta'ala niki, beliau, Deside Allah Ta'ala niki nurga tunas ampure, mun ketaoq, mun wikan, Allah mengetahui, Allah melihat, Allah memandang terhadap napi juaq ruan pergerakan mata tiang pelungguh. Embe ruan pegawean pergerakan penenteng tiang pelungguh. Embe andang tenyerminan, berembe model, selapuqan niki, nah, selalu berada di dalam pengetahuan dan pengawasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan napi saq araq niki di dalam ate angen tu. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka embe jalan tiang ini tao gawe pegawean lengeq. Embe tata cara entan tiang ini tao gawe maksiat. Lamun wah maraq niki, entan tetaq awasi isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka salah satu cara tiang pelungguh sami, adeq saq ndeq gawe pegawean lengeq, adeq saq engkah gawe ruan maksiat adalah selalu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah ini tao merase teawasi isiq Neneq jaq, maka ndeq niaq araq celah tiang pelungguh sami, langan, jalan, peluang tiang pelungguh sami untuk mengerjakan pekerjaan yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ie mpoq nini araq dengan demen gawe maksiat. Ie mpoq nini dengan demen gawe ruan pegawean keji, pegawean mungkar. Lantaran napi? Karena dia merasa Allah itu tidak melihatnya. Sebab kembeq? Karena luputne niki, bahwasanya lupaqne enten Deside Allah Ta'ala niki Maha Mengetahui. Lupaq nenten Deside Allah Maha Melihat. Dakaq-dakaq gawe maksiat to leq dalem batu, laguq teserminan, tewikanan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya'lamus sirra wa akhfa. Niki manik Allah dalam Al-Quran, saq nyate maupun saq tesebut, saq nyate maupun saq ndeq nyate, saq penggitan maupun saq ndeq penggitan, semuanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saq paling utame, berembe ne tente ibu, adeq saq engkah gawe ruan kemungkaran, adeq saq engkah gawe niki ruan pegawean keji, pegawean saq nenten gati teredaq kesenengan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, cara tiang pelungguh sami adalah wajtahid. Adeq berusaha, berusaha yaq kembeq, alla yaraka maulaka haitsu nahaka. Adeq tetep berusaha mbe pun juaq care tiang pelungguh, adeq saq nendeq bau teserminan isiq Deside Allah di dalam mengerjakan pegawean ataupun pekerjaan yang tidak diridhai Allah. Berusaha adeq saq nendeq gamaq teserminan isiq Deside Allah, yaq gawe pegawean lengeq, yaq gawe pegawean saq masya Allah, wal iyadzu billah, saq bau datengan murkan Deside Allah. Napi maksudne? Teberusaha nendeq gawe maksiat. Teberusaha nendeq gawe kemungkaran. Teberusaha nendeq gawe pegawean keji. Teberusaha nendeq gamaq ie ini bau mene-mene kintuk-kintuk gamaq pegawean saq lengeq. Lantaran napi? Niki care tiang pelungguh sami untuk sampai kepada makom atau derajat hamba-hamba yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di samping itu daweq, adeq saq ini tao jaga endah niki perintah Deside Allah. Adeq saq ini tao jaga mbe ruan kewajiban tiang pelungguh, kewajiban tipaq Deside Allah. Mah kace teriq bareh bekace malik. Dakaq mendeq bekace ndeq miaq kelepan pupur. Ndeq miaq telang kincung. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan de gamaq ini tao tunaian laksanan jalani ruan perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait mudah-mudahan ini tao jaga ate angen, ini tao jaga perasaan, dait ini tao jaga ruan ragen tiang pelungguh sami. Dait mudah-mudahan tiang pelungguh mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Inaq iki, Inaq Sofian, Amaq Mastur jari pekasih. Mawinan niki atur tiang, matur agung tampi asih. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.